De Sneker Sporthal is omboud nei de Europeeske easken foar it earste Europacupduel fan Snits. Goed 800 man publyk is benijd nei it duel tusken de bekerwinner Snits en lânskampioen Alterno. Snits begjint senuweftich en klampt flot mei 8-4 achter. Mar healweis pakke se de trie op en knokke har werom. Uteinlik pakt de ploech fan Petra Groenland de wichtige earste set mei 25-21. De twadde set wurdt mei dyselde sifers ferlern. En yn de tredde set dit momint. Setpunt foar Snits, 24-23 en Alterno spilet de bal oer de antenne en skoart. De skiedsrjochters keure de bal goed, mar eins wie dit in fout en dus de twadde set eins foar Snits. It wurdt 1-2, mar ek wer 2 gelyk. En dan de beslissende fiifde set. Roos van Wijnen toant klasse en pakt de foarsprong. De spanning is te snijen. Lêstige opslach fan Van Wijnen en dan slacht Monique Volkers ta. 14-12. Matchpoint, opslach Roos van Wijnen. En dan in gelokje. 15-12, de earste Europeeske winst is binnen en Snits wint mei 3-2. Er stond best wel veel spanning op het team. We hebben ons echt in de wedstrijd moeten knokken. En dan, ja, zo'n vijfde set is altijd helemaal spannend. Dus dan, maar ja, we zijn goed bij elkaar gebleven en gelukkig nog winnend afgesloten. Mar ien kear winne is noch net genôch. Nee, je moet 2 wedstrijden winnen. En dan we moeten eerst maar zorgen, we zijn heel blij dat we gewoon nu gewonnen hebben. Zij moeten nu winnen. En ja, en als die golden set komt, dan zien we wel weer hoe het gaat. Dus we moeten er over 2 weken nog vol voor gaan. En dan hopelijk echt Europa in. 26 novimber is de beslissende return yn Apeldoorn.